بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Amizi Madar Hazrat Ulamaye Keram gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Ar Hazrat ol, aziya onorar muúntu part 270 9 lombor part loiyóre cúmar óilam, 79 lombor part. 279 lombor part, part iyanore añára fottí zone skip no goríyon, fura asta fúniyon, toi buzí fariyon. Toi bar báin ol, añí onorare foila cúrur mare gronor hóbor hoi dahái. Arkanot mare ehón hálot onora hoi faro. Mog bagi ziba asé, iba jane dile, male, mehénnot gorér, Arkanor zobin tara hásil goríbilla bóliyore. Ar itara añárar koum afosot mare ekzon arekzonor fisali fore, tara ekzon arekzonor fisali no fore. Onora taajub ói zaiba goi aziya añí ziín hotá hoiyum onorare. Ar báin ol, añárar Rohingya ókkol tura goríyore freedom fighter, hé, 20-25 lak Rohingya gronor bútore, Bangladecor bútore, Arkanor bútore, iín zodi mila dóile, 20 lak takriban, 20 lak. 20 lakot mare hottáran aziya añára thaim borbad goijjí, 9 bosórot mare hottáran freedom fighter toiyar goillám. Freedom fighter hottáran toiyar goillám. Mog bagi kettú agi giyé goi itara. Itara aziya maila fuaindor óite, juwan óiye lóti, Israelor nani training diya cúru goijjé. Bar mullukot zai bade tara gulami goríyore, zedukkún modot goijjé tarar hátiyaror fatire. Tara zendilla modot goijjé, héndilla tarattú sofal goré yíanai modot goré yíanai. Dóka dói yíanai. Ziín ziín cis tarattú lagedde cis, zorurotor cis, beggún tara mane ki zomaiyé. Training diyé tarare. Beci high levelor training ókkol diyé. Lekin iín kiyólla buzáidde? Añárar koum afosot mare duizonor bái uggúa ar uggúa Rohingya báiyor mamalare kiliyar gorí dibillai thaim fura felar. Bái uggúa yar uggúar fisali foijjé, yíanor mare thaim fura felar. Bái uggúa yar uggúar fisali laiggé, yíanor mare thaim fura felar. Itara kiyólla? Itara thaimore no fura, itara thaimore beci kodor goijjé tara. Bolke maila fuaindore foijjonto de training diyé tara. Toi tara training dite dite tarar pegam yíanore 2012 lotik fura mozbutor sáte trainingor uore training, hátiyaror uore hátiyar, bout mane ki tara bútore bútore en ham ókkol goijjé, ziín onora añára hoi no fari, añára ekzon arekzonor fisali foriyore. Agar añára ek bái arek báiyor fisali no foittán, tarar hakikotore sini añára yó toiyari gorí faittám. Lekin añára olfo maincóre moidanor mare lamai di añára tomacá sair. Tara cóhid óile yó bas dua gorí añára, bas dua gorí fora felaiyé hafta dui haftar bútore. Ar tarar family member ókkolor cánor mare añára ho pasene 100ot mare ekzone be diyan de, ekzone be kéyal gore de family member ore. Te keéngorí ore añárar freedom fighter tara loiyore mane ki attack goríbo? Ar freedom fighter hono halotor mare tarare zaiyore no mare, tara freedom fighter ore aiyore maijje, freedom fighter e inor bodola, marar bodola mare mara loiyore lo. Ehón onora hoi faron Arkanor halot. Moge toiyari goredde igin beggún. Borma ókkole ziín niki Mogor maila fuain ókkol biya goijjé, Mog ókkole Borma ókkolore zendilla tarar maain diyé, tarar ziyain diyé, iín odode tarar bafore update ókkol dito, report ókkol dito, hare Min Aung Hlaing ore. Toi iín beggún itara faito, Mogor plan ki ki, Moge ki ki goríbo de, ei macot ki goríbo, itarar next target ki, beggún time to time foóñsito. Toi iínolla buli ore Moge beca beci jasus ókkol mari felaiyé, onora hoi faro. Ehón sofal aiyé de ki, Rohingyar tina beci dorfora foitto Rohingyar zobinollai. Dorfora de beci hone? Moge. Mana cis joldi usul goitto mone hoó. Folanar zagat mare 1 lak tikka bunda der hoile, mana duwa, fottí zone zai loibo ki no loibo. Aziya añárar zobin, añára aziya ki gorir? Wafes no loir. Mogolla mana óiye né no añárar zobin? Toi tara zonfoti zonfoti 2012 lotik 20 sal foijjonto tara create goijje, mehénnot goijje. Aziya tara añárare Zendilla estemal goittó mone hoó héndilla estemal gorí farer. Aijja Arkanor zobinor bútore eén uggúa mozbut Rohingyar songothon nái, eén ekkán Rohingyar ofis nái, eén uggúa Rohingyar activist nái dé ki, lidar nái dé ki Rohingyar hotáre ros óiya. Siref galor uore añára bas zaá hoóir galor uore, holomor uore. Ar bainol postaror zibá bak asé, bak íba maincé dhoraibó né? Náki riyal zibá bak asé, hákikot zibá bak asé, íbaré dhoraibó né náki postaror uore dhoraibó? Postaror íbaré gura faidde no dhoraibó, riyal bakoré dhoraibó dé. Añára zeddúr holom loi, zuban loiyére añára thaim borbad goijjí, iín óilde añára postaror azadi gorí di. Postaror bak, hákikot no. Aijja tará hákikot mehénnot goijjé. Tará cót cót moilleyó ódode tará ottún foijjonto mara táke, zettún foijjonto tará kamiyabi no. Aijja Rohingyar hodugún górot mare tará háin diyóre zaggá tuli fare dóile, Rohingya ókkolore tarár kanun mutabik solai fare dóile, tarár icára mutabik nasai fare dóile, te onora báfi só, tará age né añára age? Bas añára afosor mare ek bái arek báiyor fisali foriyóre los har, añárar né tarár? Añárar. Rohingya ókkol aijja ekzon arekzonor fisali foijjé, aijja tará Arkanor zobinot, Nepalottí Mog ókkol, Sri Lankattí, Hindustanottí, Bangalattí, ar bainol Gangottí, bibinno zaga ókkolottí, Tongogottí, Mromrattí, Mebongottí Mog ókkol aite aite furai giyói. Kiyólla aiccé dé hóborot mare añáre riport dedde báiye. Thana Cókore mari bile, ziyán niki 9 Oktobarot mare ARSA ye Thana Cókore maijjé. Ziyán niki immigration office asé, immigrationor office Lawaka, Nijasong. Zin Lawaka ókkolor office, boro office, ziyánore yar agottí 9 Oktobarot mare ARSA ye maijjé dé zaga yían. Mongdot mare takriban 58 foijjonto Thana Cók asé, beggúnottú boro headquarter ziyán asé, Hawar Bilor dhákottí. Ziyánore maribílla fura toiyari Moge goijjé, Mog bagiye goijjé, Mog aite aite Nepalottí óite, Indiattí óite, Bangalattí óite, Tongogottí óite, Mebongottí óite, Mromrattí óite, endilla mane ki Jaupruttí óite, zedugún Mog asé, tará gura fuaye foijjonto dó hoi fare, Mogor gura fuaye dó hoi fare, tarattí dec lage de yián kiyólla mana cis dó, mana cis óile manúic zam mare wa. Rohingyar mehénnotor zaga. Tará mana far óile tará zam no maribó né? Toi tará aigiyé goi diri. Arkanor zobinot mara ehón, tará Mongdot mara ehón, Hawar Bilot. Sáre mikká furai giyói Mog sille sira nazar, onora noile fusár gorí só, onorar family member ókkol táa dóile. Ziyán headquarter asé, ziyán Nijasong ókkol asé, íin o zodi agor Mog zodi ói giyói dóile, aste gorí itará itarare diyóre neli zaibói goi. Héçe hátiyar ókkol asé, bout kisimma mal ókkol asé. Lekin military nai hén no, military asé, Mongdot mare, Tongburot mare asé, endilla mane ki aró bout zaga ókkolot mare Boli Bazaror ikká asé, hé, endilla mane ki Nilar ikká asé, Napurar ikká asé, bibinno zagat mare asé military group ókkol. Lekin en en tará thana ókkolot mare military helicopter táiya asé, duiyan launch ókkol asé, ziín niki 100 200 kilometer foijjonto urai fare, héndilla jinis ókkol asé. Lekin zaga yíanor mare ziyán Thana Cók asé, yían sáre mikkáttí giri dóri félaiye, héçe uarettí zibá niki mura asé, mura íbar uarettí yar agottí ARSA ye itará loiyóre attack óiyil, itará Thana Cók maitto aile, untí uñrottí itará itarare shoot gore, itará itarare shoot gore. Toi itarallai 2 din 3 din foijjonto ARSA loiyóre kiyólla fight goijjé. ARSA zoriya tará Thana Cókore yar dui tin bar agottí aiyóre marito sail, mari no fare. Ítalla ARSA re dafabillai tará kucíc goijjé dé. Lekin ehón ARSA loiyóre godo 2 dinor agottí zibá mamala óiye, íbat mare Mog bagi ókkole itarare cápa mari saiyé dé hodún asé dé, hoçé hoçé asé dé. Lekin itará hoiyó fare ARSA r fuain tinzon loiyóre tarár gurufot mare 1000 táa dóile 1000 loi fainna. Tará hoiyó fare. Hono halotot mare no fare. Te ze zagat mare Thana Cókore yar agottí yó maitto aiccé dé, héçe duwá báiyore cóhid gorí félai dé, ARSA r fuain commander beci bahádur fuain. Zaga yíanot mare ódode ARSA r fuain de lagai donor zoriya. Lekin yían mare mar bainol sual foredde, agar zodi Mogor kamiyabi uddá Mongdo zodi kobza gorí faijjé dóile Mogor kamiyabi. Mogor kamiyabi Rohingya hétonor mare ar chance hárai félaibo. Aziya Mogor dhulonor fua foijjonto dó hoi fare, tarattí dec lagedde yían, Rohingyar dec yían tarattí lagedde hoi fare. Kiyólla Rohingyar dec Rohingya loibilla kucíc no gore dóile, olfo maincóre zodi théli de dóile dec loibilla, toi tará no loi baade hone loibo? Tuáñr malgán tui no lodde óile, toi fori táikke de zar tar nozor eçe no foribo né, toi tattí lagedde lodde ri, añí de tui no lodde yíanollai. Duwá tinnwá manúic eri dile ki? Hé, toi ezzone ar ezzonor fisali fori gelam goi, mor báiyain ól. Osol hádof añára fara felaiyí. Aijja ducmon hoddúr age giyé goi. En gairot aibílla, gairot aibílla, onora añára kiyólla hoidde hotá gán, añárattú gairot aibílla buli de. Añárattú gairot hótom ói giyé. Ducmon hoddúr age giyé, yián añára ehsas gorí fari fán. Hé? Nepalottí, Indiattí, Bangalattí, ze dugun miyone ókkol asé, hár zagattí Mog ókkol ai furai giyé goi. Bas, Mongdó fain gorí faijjé hoilé tará, Butidongoré fain goitté hotón laibo. Moribó deri tará ódede, tará moribó de no báfe de no ni ódede, maren no ni tará. Aijja añára kiyólla, nizor báinde, nizor báindoré dóri dóri mari félar, aró dórar dir. Hé, zine zulum goijjó, báiyain ól, tuáñra toiyar ói zogói, tuáñra yó ódede zulumor sázalla toiyar ói zogói. Ar zine zulum goríbilla niyot goijjó, zulum goríbar niyot goijjó de óile mouka asé touba goríbilla. Zalimor doroja óiye de zillot, zolil, beizzot. Allah taala honó zalimoré boc no goré. Toi ehón mane ki 2 din foijjonto Mog fura toiyari kiyólla gorér, guru hába hábaiyére taráre córab hábar, guru hábar, hé, taráre mane ki zoma gorábar kiyólla Thana Acókore maribólla, yián fura information groundor bútore. Fura toiyari loiyére. Ze Neja Song asé, Lawakar, ze niki giya asé héçe bútore, agar in Mog óiye de óile hámaka di félaibo. Lekin jong beci boddo óibo, military eri no dibo. Mogottú cókti óiye, óiye hoileyó, hottáran cókti óibo. Lekin tará yó cókti no óito buli ere military loi attack no goitto. Hé, cókti no óito, Hamasottú cókti no táito buli ere Israel loi ere attack goitto né. Toi íte maijjé de egin 4-5 házar rocket, eginor notija ki óibo de yián íte hoi fare no ni? Yiánolla no ni maijjé de. Mog ki fol de? Toi Moge ze, mane ki Borma military loi ere maramari der de, endilla hánna sun maramari dito aiccé de niki? Toi tattú toiyari goijjá asé de yiánolla no ni? Aijja onora só, tarár account ot mare hodún tiañ tarár family lla dirar, ar tarár hátiyaror party lla hodún tiañ der. 10 lak ot mare 9 lak hátiyaror party re der, 1 lak tiañ tarár family re der de. Ar báiyain, tará hoó de mouka ibá ar no faiyum, Rohingyar zobin yián nizor zobin banan. Aijja añárar zobin, aijja añára baáre zaiyóre maincór háñce háñce añára zaiyóre ki goijjí? Settlement ói gelam goi. Hé, maincór nagirit dóriyóre maincór bikor uore zindigi gorír. Ella añárar zobinor fikir añára no gorí. Aijja Mog ókkol aiyóre tará añárar zobinoré kobza goríbólla tará aijja jane male mehénnot gorér. Toi tuñí edde añí olfo maincóre di baade faida hásil goittó sailé ham óibo né? Ar dua goríba uggúa mujahidinor bái, beci mane ki, beci kurbani der de endilla uggúa bái, mujahidin bái, duar dorhás goijjé de. Uggúa báiyor through tar mawa entekal óiye, beggúne dua goríba magfirotollai, ar Jannatul Firdous, Jannatul Firdousot mare zaga ata goríbolla dua goríba. Tar fore alem, mujahid ibá óilde alem. Toi mane ibá yó beci beci kurbani ókkol diyé. Toi 3 din foijjonto sófor goijjíl tará. Toi zaga inor mare hána nai, faní nai, tarfore yó cíkayot no goré. Bas, Allah pake tarare odede monzilot foóñsaiye. Toi duar dorhás goijjé, dua goríba fottí zone uggúa mujahidin alem báiyollai. Aró zedún bái endilla endilla muckilat ókkol asé, tarállai dua goríba. Toi ehónor woktot mare añárattú ki gorán foribó yá? Military kiyólla loiyé de, Rohingyar fuaindóre kiyólla military mare golaiye de, yá buzá zar yá. Military hoó de ki, tuáñra loiyóre Mog loi lagai diyún, bas, añára tuáñrar fisattí tákiyum, za estemal gorán foré, za hóroca gorán foré, añára goríyum. E buzá zar de ki Mogor cókti agottí information di félaiye de. Hé, zeén niki héçiyar Borma ókkole héçiyar maiyafuain ókkol biya goijjé, Mog, Moggani ókkolore, hé, añppi hoiya Mog, moni ókkolore zehón biya goijjé, íine yó tarare odede information de, hár koumor bútore, hár zator bútore táke dalal ókkol, agent ókkol. Toi íntalla ítara cisín Rohingya ókkolore create goijjé, yián mare ehón Mogore samalibólla buli Rohingyar fuaindóre toiyar goijjé. Toi ehón Rohingyar fuain ókkol aró list lodde asé. Toi ehón lekin Mongdo yián añí to buzí no farir, añár buzánor mare to no aiyér. Zaga yiánore kobza gorí faron hoó de Mog bagi azad gorón hoó de possible no. Héçe bútore sóuwane hátto military group asé. Zinotte almost duiyán ekkán dóre helicopter asé, boro boro longship ókkol asé. Ei hísafe possible no óibo, lekin ziyánor mare Rohingya ókkolor uore zulum beci zaibo goi. Ítallai Mog zagat mare golon gai mane ki Rohingyar uore zulum golon, zulum beci zon goi. Yián hoito mone hoór. Toi ítara fura mane ki toiyari loiyére, lekin ARSA r jomat yó odede funa zagat mare asé. Mog bagi to fura 20 guna foijjonto toiyari loi. Military to ehón nai zaga yiánor mare, Thana Acókot mare, sirif Neja Song ókkol asé. Ar ítara zodi kol gorí diye, tura gol gai. Goli bade mane ki mal saman lutiyóre loi félaibo. Ar zedukkún thana ókkol háli háli gorí diye onora deikko. Hé? Endilla zodi agar gorí diye de óile, yiánor mare eçe asé de torofot mare Musolman ókkol, Rohingya ókkololla beci muckilat ókkol foida óibo. Zendilla Butidongot mare zulum ókkol gorér Rohingya ókkolore. Toi kiyólla ze zagat mare agar tará zodi adda diyé dé óile zaga yíanot mare ARSA r fuain ókkol direct face to face goli aina faribó. Toi aina fare dé óile tará zulum ókkol goríbo, dalal ókkol toiyar goríbo, koumor sungsum óibo. Ehónor boktot mare aziya tará dhulonor baiccá óite, bura óite, juwan óite, fottí zone tarár tonzimor fúañti sát diyóre tará aziya durottú durottú aiyóre aziya sát der goi mor báin ól añárar hókore loibólla. Aziya añárar hók añára zodi agar zodi loito no saidde óile, te Allah añáráre loi dibo né? Te añárar hók añárattú lon no foribó né mari? Ehón zibá niki group toiyar óiye, íbar fúañti añárattú mozbut on no foribó né? Aziya ŋáppi hoiya koum inor fúañti aziya hunti hunti aiyóre tarár fúañti sát der. Aziya añárattú freedom fighter asé de íbar fúañti hop asé né sát der? Hop asé né sát der, mor báin ól? Mouka ibá ar no faiyó ni, ítalla mor báin ól, ehón Bangladecót mariyó ARSA r fuain ókkole zedún zulum gorér, ítarar yó ehón beca beci report ókkol far. Ehón Bangladecór sorkar mare ítarar cána mariyó hotábattára soler, ítara keéngorí zulum gorédde, ítara hók loi ane náki koumore zulum goríya, tarar yó hákikot ókkol ehón sámme aigiyói goi. Ehón tará yó daibar bokto aigiyói, nobi Husina zendilla dai, endilla dai dibi. Ítalla siref Rohingyattú one way asé de, fura Rohingyattú miliyóre ehónor boktot mare nizor zobin Moge noloibar agottú nizottú wafes lon foribó, yián ekkán asé de, noile cóhid ó, noile gazi bono. Bas, yián óito mone hoór, hálot subida nái, hálot subida nái, ar ebbar hoór, sarí mikkátti Mog furai giyói goi, aró Mog ókkol aiyér, fura toiyari goijjé tará, aññí onoráre 2-3 dinor agottú hoiddíya. Jong ibá ARSA loi no, ibá Bormar zalim Min Aung Hlaing loiyóre jong ibá. Ítalla Rohingya dalal ókkol yó kuccú tarár fúañti fúfong goríbilla hoiyé de, ín beggún plan ókkol gorí félaiye tará. Hointú hointú Mog ókkol magaiyé de, ín beggún hoidíya onoráre. Toi onorá húciyar, raitta beggúne húciyar gorí táiba, mor báin ól. Toi Allah taala hósusan añárar mozlum ókkolore Allah taala hefazot gorók, amin ya rabbal alamin. Toi incállah dua goríba fottí zone, añárar báindore Allah taala modot goré fán. Ehón filhál zaga zagat mare gan group ókkol Mogor yó asé ódode, báin ókkol yó asé. Te onoráre hoiyí báindottú onorár dua zorurot, onorár duar zorurot, onorár zorurot. Zara jan di faror jan di, jan do, zara mal di faror mal do, hijrot gorí faror diba hijrot goró, nusrot gorí faror diba nusrot goró. Allah gorók añára tamam musolmanore nizor hádofore siniyóre sát dibilla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Zedún báinde jane male modot gorér, tarár beggúnor modot sododore Allah kobul ata formok. Amin ya rabbal alamin. Onorár bái Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.